lheueh geusahkan, ka lheueh geubahas dan ka lheueh geusahkan. Sehingga uroe nyoe Allah na peurintah untuk peuet. Maka karena nyan peureulèe lagèe keusabaran. Hei, kanun padum nomor 3. Kanun nomor 3 tahun 2013 ka lheueh jibahas di DPR. Cuma karena nyoe persoalan politik, sehingga masa pembahasan dalam masa cooling down proses, nyoe nyang harus geutanyoe dorong supaya na keputusan antara pemerintah pusat dan pemerintah Aceh. Om ya, bahasa dari adik-adik bunoe, ya, ya, memang wajar darah mantong suhu. Ureueng droeneuh nyang teurimong gaséh nyang ka neutem peureumeun untuk keupeuntengan masa ukeue Aceh. Teuma uroe nyoe di DPR nyang jeuet dilakukan nyan. Teuma peukara peurintah lôn tuan pih peurintah dari pimpinan. Nyang lôn teurimong peurintah uroe nyoe adalah Mualem dan Wali Nanggroe. Meunyoe hana peurintah nyan, hana lôn lakukan nyan. Bah lom, bah. Tenang, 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 tenang. Tenang. Dengar, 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 lôn peugah. Maka jih, lôn harap adik-adik bandum, uroe nyoe DPR ka lheueh jibahas ata nyan. Dan kanun nyan uroe nyoe na, Pak. Bukan harus perintah berku, baru jeuet dijalankan. Wah, wah, jeuet jalankan. Nyan beutôi. Peukara lôn uroe nyoe ketua DPR Aceh, kamoe DPR Aceh uroe nyoe, kamoe pih memang perintah dilaksanakan nyoe. Kenapa keu? Ureueng syiek dan pimpinan geutanyoe nyang leubeh muphom peukara masalah politik nyoe. Nyoe nyang perlu sampaikan. Nyoe nyang perlu sampaikan ureueng droeneuh. Kenapa keu? Kamoe berpikir hanya sibak lé ru darah ureueng Aceh, ureueng Aceh. Lôn teupeue ureueng droeneuh Aceh, beuhe-beuhe. Beuhe-beuhe. Dari maté untuk kepentingan Aceh, agama, bangsa, dan negara maté, saban lagèe kamoe peubuet cit. Tetapi karena nyoe keputusan politik, hana laén bahasa saba, ya maklum. Laén hana. Laén terserah. Laén terserah, terserah akibat. Ya, itu hana kewenangan di luar kerajaan. Lagèe apa? Nyoe kamoe tanyong, peue na peuluang bendera nyoe iék? Meusahan nyoe tabri mantong, Pak. Lôn kon malaikat. Lôn kon Tuhan nyang jeuet peuteuntèe segala nyoe. Nyang lôn jaweueb bak droeneuh, tugaih kamoe DPR ka lheueh dibahas. Peukara nyoe ka lheueh dibahas dan ka lheueh dilembaran daerahkan di undang-undang. Ya. Berarti lagèe apa? Kamoe lagèe cit dari DPR, meusti lagèe nyang ka lheueh neupeubuet, nyang ka awai-awai, sehingga lahé kanun royong, pakon hana sebuah desakan. Kamoe dong likot DPR, sama-sama tadesak gubernur. Ya, ya, ya. Dong likot DPR, ureueng Pak. Uroe nyoe tajak keu DPRA, Pak Ketua. Oh, ya, ya. Sama-sama tadesak DPR, sama-sama tadesak PLT gubernur. Cara gubernur, cara kamoe. Nyoe beutôi malu. Peukara ureueng droe na cara ureueng droe, silakan. Kalau peugah, lôn perlu sampaikan, lôn harap bèk lé ru darah walaupun ureueng droe beuhe, mungkin maté untuk kepentingan nyoe, lôn harap pakai di nanggroe Aceh bèk lé ru darah dalam kepentingan nyoe, dah harus sampai keputusan politik. Nyan. Preh. Ilôn kon malaikat dan kon Tuhan lôn tujuh puluh peukara nyan. Mangat maté mantong aju. Buah cit dipeugöt buet inoe. Deungoe ilèe. Nyan bah jih. Lagèe banyak hana geubak-geubuk, nyoe lagèe banyak meuteunang. Karena tujuan ureueng droeneuh uroe nyoe sangat kamoe hargai. tai. Tujuan ureuëng droen saban lagée tujuan kamoe. Dan ngon Jakarta sabe-sabe tampake teuntang peukara bendera nyoe. Pakon gohlom seuleusai hai bah bendera nyoe? Nyoe diakibatkan karena watée awai uroe jih, lheueh lahé bendera lam peurundingan Wellington. Nyoe kan peugah haba retorika. Maka lam keuputusan uroe nyoe kamoe that teurimong gaséh ureuëng, ureuëng droen trok mahasiswa. Neudeusak kamoe, neudong saban di sajan DPR untuk tapeuseuleusoe bendera nyoe. Nyoe saboh hal nyang luar biasa. Uroe nyoe meumakna that ureuëng droen neujak, meumakna droen kamoe jeuet meuteuka, meudeusak lam Jakarta, peue kai beulaku, peue kai beugét that bendera nyan. Maka lam hal nyan, nyoe keundala lagée tapeugah awai. Dan hal nyoe kon nyoe phon talakukan masalah bendera. Lagée tapeugah awai nyoe bak eksekutif hana ipeugét pergub atau irgub. Pakon awaknyan hana ipeugét? Karena eksekutif. Meunyoe DPR adalah merupakan perwakilan. Eksekutif gubernur merupakan perwakilan Jakarta, pemerintah, perwakilan pemerintah pusat lagée nyang teutuléh lam UUPA. Watée tayue peugét pergub atau irgub untuk peujak bendera nyan, awaknyan di kamoe keudeh yoi. Maka uroe nyoe, lam sibuleuen ukeue nyoe, harus selesai bendera, masalah bendera. Asai ureuëng droen na likot DPR mandum. Maka, Beuteunak. Uroe nyoe lagée lam peugah bunoe. Instruksi masalah lagée watée beuteunak. Uroe nyoe nyang peureulée taneuk peugah. DPR, ureuëng droen mandum, kon hanya peureulée bendera itu nyan, ié bendera. Kon ié 5 menit beubeudôh lom. Geutanyoe ureuëng bansa Aceh tapeureulée bendera nyan beu-ié mantong Aceh. Bék lé treun. Beu-ié bék lé treun. Meunyoe uroe nyoe lagée manyam nyoe peureulée beu-ié bendera nyan batang nyan untuk 5 menit geutanyoe Aceh. Yo, pedah. Yo, pedah. Tapi nyoe peureulée beu-ié mantong Aceh, teumasok Kanto Keramik, Kanto Korek, Kanto Taktik, Kanto Kapolsek, Kanto Kapolsek, Kanto. Ayo, buka. Jadi, untuk awal bulan pun, meunyoe bulan. Mulai pun ke awal bulan. Lagée lôn peugah bunoe, watée sibuleuen baru na keputusan lom. Dan uroe nyoe mau tidak mau, kamoe tetap mubiet bendera di kantor DPR untuk awal mula. Nyan berarti pada rakyat Aceh, kamoe DPR hana leupah meutham. Ha kan? Lé nyan lagée abang nyan masalah politik nyan, urusan droe awak nyan. Dan uroe nyoe ilôn makon dari bunoe sampai jinoe mantong sajan ureuëng droen pakon. Karena ilôn peureulée lôn jaga ureuëng droen. Karena teuidong ureuëng droen bendera nyang biet. Bék teujadi anarki di luwa. Ipoh ureuëng droen ureuëng rasa, maka cukup jaga ini sabe-sabe. Lagée awai kan ketua, pimpinan DPR, ketua datang nyang kembali nyang muprang empat kuda alat. Ureuëng nyang pikir sabe-sabe ke bendera. Meunyoe bak kamoe DPR, jika selesai tugas. Sebab tugas kawal sagai kiban cara bendera nyoe piye. Jadi nyoe ngon Jakarta lagée teumasok ngon Pangdam baroe, ngon Wapres peukara nyan nyang beuraba. Masalah ureuëng droen lagée beuék, peugah cara beuék, lagée abang nyan, jika mau dipeureulée beuék, saban lagée ureuëng droen. Dan saban-saban teudesak pihak pemerintah pusat, dan saban-saban teudesak gubernur. Uroe nyoe kiban cara beuék peugah pergub atau irgub. Nyan jeuet tabeuék masa Aceh. Sampai na permasalahan-permasalahan. Dan watée 2 Desember mantong. Dan kan watée 17 Agustus mantong. Tapi beurasmi, beusah sebagai bendera bansa Aceh. Nyoe nyang peureulée. Masalah ureuëng droen neupeuék nan, asai bék anarki dan jeuet ngon hana keujadian sapeue, lôn diam mantong kukawal ureuëng droen bak keujadian sapeue-sapeue. Ureuëng nyoe lagi Sekwan ho. Nyang meudawa jago, nyang dawa Sekwan. Sekwan ka talo-talo geupinak. Oh, jak man. Oh, jak man. Kamu jemput. Boleh, boleh. Sekwan talo-talo geupinak. Nyang meudawa jago inoe Sekwan. Dawa dengan banyak nanti. Pembahasan masalah bendera. Bagian daripada kantor pemerintah RI yang meudawa jago Sekwan. Maka lagée banyak apabila ureuëng droen. Lom tiap sabe, tiap ureuëng droen. Untuk meudong. Untuk meusapat tentang peukara nyan, tapi tak lagée uroe nyoe. Uroe nyoe jeuet saban, bukan uroe nyoe jeuet saban. Teman-teman, cara dan yang penting udah sampai, lagèe urang-urang. Sampai-sampai Bang Ibrahim udara. Sampai gara-gara ada 5 menit, siat jeuet keu keureubeuen. Nyoe nyang peureulèe. Kamoe DPR, saban lagèe keinginan rakyat, saban lagèe keinginan mahasiswa. Makanya tasiapkan aturan. Tasiapkan kanun, tapeulahé undang-undang, aturan. Nyoe meuteun nyoe. Meuteun cit bak Jakarta nyoe cit hana tuju nyan, wah, peureulèe nyan mubah. Nyang peumeungantau. Nyoe tak jinoe DPR hana nanti mubah. Hana nanti meungantau. Dan hana tapeugah perubahan 2026. Mantong teutap bendera nyan, bendera tu. Teumasok lagèe banyan cit. Ya peugah masalah bendera. Ikirém surat ya beubantu lé Mendagri. Teutap tatulak dan tahôi gubernur, tahôi PLT dan tapeugah nyan bahwa mantong sah. Meumakna bahwa DPR tetap sepakat bahwa bendera nyan adalah bendera geutanyoe. Nah, sepakat, sepakat. Sepakat. Ayah mati. Dan uroe nyoe kehadiran ulôn makna rakyat bangsa Aceh. Meuyuem that bak syuhada. Meuyuem that bak aneuk-aneuk syuhada. Meuyuem that bagi DPR. Meunyoe hana ié bendera nyan, awak lôn beudôh ruang ayah. Tuan sampaikan, terima kasih. Mudah-mudahan tanyoe sebagai nyang jroh, untuk jroh bangsa Aceh. Setelah bendera. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bulan bendera awak lôn peuék. Apapun cerita bendera peuék. Meunyoe kesimpulan, di kamoe, di kamoe meunyoe kesimpulan meulakèe watèe sibuleuen. Karena nyoe lembaga DPR. Karena bukan hanya dari Partai Aceh Bandung, tapi dari berbagai partai. Jadi, waktu kamoe turun ni, kamoe pakat. Kamoe lakèe watèe sibuleuen untuk meuduek runding ngon sesama DPR ban 81 droe nyang na lam geudong dewan nyoe. Nyan nyang phôn. Nyang keudua, untuk meusurati Gubernur Aceh. Nyang keulhèe, untuk meuduek runding ngon pimpinan-pimpinan GAM, teumasok wali, untuk tacok saboh keusimpulan. Lagèe apa nyan cit untuk tadeusak Jakarta, peue kendala bendera nyoe harôh tuntas. Bèk na kendala sapeue lé dan beu tapi. Sehingga peue teunteun lewat nyan. Uroe nyoe peutanyaan ureueng droe, neusabar lé peutanyaan kamoe. Meunyoe seucara huköm ka lheueh na lam UUPA, ka lheueh na lam kanun nomor 3 tahun 2013. Uroe nyoe peue alasan awak nyan jak teunteun? Nyoe keuh nyoe nyang sibuleuen nyoe. Teumasok mak kalon, mak telusuri masalah surat nyang ka ikirém lé Mendagri nyan, nyang hana trok keunoe bak DPR Aceh, nyang hana trok bak Pangdam, nyang hana trok bak gubernur teuntang masalah bupati kanun bendera nyan. Nyoe nyang peureulèe. Ma masalah ureueng droe neupeuék, ilôn peugah laju, masalah ureueng droe neupeuék, ilôn hana tham. Tanggong jaweueb kiban? Meunyoe masalah ureueng droe neupeuék, ilôn hana tham. Tanggong jaweueb. Dan ilôn siap sabe gudang siat ureueng droe inan. Meunyoe ilôn ka peurintahkan, hanjeuet. Meunyoe ka peurintahkan karena inoe na po kanto, na sekwan nyang meutanggong jaweueb teuntang peukara nyan. Dan secara politik, karena secara politik nyang hak bri peurintah masalah peuék bendera, eksekutif, gubernur. DPR hanya menyiapkan aturan kanun. Dan sebagai lôn merupakan Guadli dan Gudalan, lôn sebagai DPR nyang dari Partai Aceh, nyang mantan daripada mantan pejuang, nyoe siap sabe nyoe ateueh nan peukara bendera nyan. Tapi tugaih untuk bri peuék nyoe na bak jaroe gubernur. Karena untuk peujak kanun nyan harus lahé pergub atau irgub. Jadi saat nyoe na geupeugah lé ketua DPRA nyang geupreh pimpinan dari pimpinan GAM, wali dan mualim. Jinoe kiban dari utusan ureueng nyan geubi peuék puhan. Meunyoe memang ureueng nyan han geubi peuék bendera, berarti ureueng nyan pengkhianat ureueng nyoe. Betul. Dia geupeujuang bendera that thon, tapi han geuteujeuet bi peurintah lagèe nyoe. Kon bahasa droeneuh nyang peukara pengkhianat tu. Ka mati-mati peukara lam perjuangan nyoe. Bèk droeneuh peugah kamoe pengkhianat. Nyoe beuna ingat. Ureueng droeneuh beuhe muprang, kamoe muprang jak peuék. Silakan peuék nyoe droeneuh beuhe. Di kamoe beudé teumuprang peukara beutheun nanggroe, peukara bendera nyoe. Mau ureueng droen beuhe leubeh daripada kamoe, silakan. Ya. Silakan, ya, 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 ya. Kamoe di luar tanggung jawab. Silakan. Ya, ya, ya. Oke. Berarti di PLA hana saja masyarakat. Hana saja rakyat. Silakan. Silakan, silakan. Nyoe kesimpulan kamoe jak keunoe, nyoe kesimpulan Madi Bak. Silakan, silakan. Kamoe jak keunoe, nyoe kesimpulan. Kamoe na cara droe ureueng muprang nyoe. Kamoe na cara droe. Ka lheueh mubi kesimpulan. Ka lheueh mubi kesimpulan. Ka lheueh teupeugah di Sabah. Tapi ureueng droe, ureueng randang jeuet keumah teumikir untuk kepentingan nyoe, silakan. Nyoe keputusan. Nyan keputusan dia. Keputusan nak. Ya, keputusan. Nyan keputusan. Aksi beuna. Kawan, tulis ya. Ya, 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 ya. Ayo, ayo. Teubiet mandum. Teubiet mandum, teubiet mandum. Nyang ngon tetap. Satu komando. Tinggal bawa ilong kamarnya. Bertertib, bertertib, bertertib. Aspirasi kontrol ni. Bagaimana meme bendera yo? Harus dengan keluar. Bertertib, bertertib. Lagi ada pegang bunuh. Satu lagi, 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 lagi. Ketua gaya militer gua. Ketua gaya militer gua. Oke, Panglima. Anak kutai lam perang game lihat.